Allemaal welkom namens Guardian Group Fatum, alle personeelsleden op Curaçao, alle eilanden en met name hier op Bonaire. Ik wil jullie allemaal bedanken voor jullie sportieve bijdrage aan dit prachtige evenement voor Bonaire. Masha nechi mes, hopi hende nos a mira akinan, anto mi ta kere ku ta un evento ku nos tin ku sigui ku nele. Van ons, van Guardian Group, kunnen jullie verwachten dat wij dit evenement blijven sponsoren. Guardian Group is van Bonaire, Bonaire is van Guardian Group. Mi kier yama danki, danki di kurason na primeramente Openbare Lichaam Boneiru en de Bon di a kere den Stichting Aqua Speed Bonaire Windsurfers. Un danki grandi na Guardian, hopi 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 danki di kurason pa bati e porta di Aqua Speed ku ora mas nos tabata mester di dje. Ku awe nos ta asina kontentu ku nos por a selebrá nos 55 edishon di Regata di Boneiru. E no tabata fásil, pero awe mi ta kere sigur ami ku Derklin ta mira 6 siman di trabou hopi hopi duru, pero hopi satisfecho. You go, girl. Hopi danki. Mi ke yama un danki na tur sponsornan, Total First Safety, Obersi Group, Udami Derklin, TCB, Telbo, Fundashon Wega di Number Boneiru, mi tin un tur patras akinan, sigur, Budget Carrental, Budget Marine, en de Bon i Agua Speed naturalmente! Regata di Boneiru, shownan, manera ta kustumbrá semper, no? E di 2 siman di òktober. Esei nos ke bai bèk kuné. Ta p'esei awe nos ta lansa e fecha pa tur hende sa, pa yuhende no bisa ku Agua Speed no a bisa. Ok, mi ta kla. 9 di òktober pa 13 di òktober 2023. Esei ta Regata 56. Anto Guardian Group Fatum tambe lo t'ei.